Samelangso Block Congress Committee pen patirpi ponsi Congress Worker Meet padopon. KSA Jengkha Head Branch pen kachemarkot kapathu abangphu Elwin Dera aphan karchodam. Kardom, pini ari kangsam abirta along pen neli Sami Rupali Timungpi. Non birta angton pen arjupon ik tha. Phaikuni niphai isi arni, lakha krepho, Mahamaya constituency kaparlo, Vero Armen Terang Punguaji pathu aklam along Congress Worker Meet amei padopon. Laso amei along prekjam asong BJP, HSDC asong pen Congress along bang ingkoi ra pho sose arat atum chepa-okdun pen non kevangji MLA election aphan jakong pidun. Alanglitum kaningjepon ateng ke kaprek asong aphan ning kachethe avedet. Election aphrang lamchak nangpi kangchot lasi kaprek asong along pen che-osi Congress along chingbedun pusi nangchethandun. Mahamaya homosti abang ke kya hai dedi alam ase lo, non assembly selection abang ke Mahamaya homosti abang Congress haivekpo, aproman pini klangdaklo. Besa laso proman abang pini nangtum athengno si kejuan ko-an ma klangdaklo. Asam BJP ke chokchok la abang ke beri tum chethan athai masi lo. Chinilo rodong. Apirthe masi nang abang ke BJP ke chokchepo klangdak. Laso amei along Sar Khorsing Ingti, abarim Minister Sar Ashok Teron, Working President KADCC, Sar Roton Ingti VP KADCC, Videsh Singh Rongpi President Mahamaya MCC, Mukul Hendik OBC Chairman KADCC, Jirhon Hanse President Howraghat Block Congress Committee, lapen penang an man pen kedo lapen bang pharo pho sose arat atum chetongdunsi ingsamjin pen mei pachunpon. Tekelangjun pen Moniram Bey, Karbi Daily News. KSA Jengkha Head Branch amaiphu Bilton Ronghang lapen kongchunbang Rukasen Tisso jalinsi KSA abitung atum pen chelangsi Elwin Dera ahem humri dam pen man pen kedo Karbi poho pen Elwin aphan archodam. Phre niphai thomkep ra isi arni Jengkha Head Branch pen kahumri dam inut abangphu Elwin Dera alangli bihek pen circus along choklemdun pen alangliphan Nepal asor pondetsi amen sitame Elwin Dera pen larplotsi Nepal adet amen Mahavir Thapa pu pachetok pensi Nepal adet pen kachemarkot mate kusti papathudun pen Nepal adet amen nongnam chepalong-i. Lasonsi alangli Elwin Dera abang methang alongri kachedoji aning kehang bonta alangli ahem kaduri pen ajoksi ahem sitame chedolongledet. Alangli Karbi Anglong aphan nongme kevanji aphansi kabor-ilo bonta ahem pen kaduri thektik ajoksi Nepal anatthu dun nangronglo. Lasonsi non ason kopai keme lapuson Karbi Anglong aphan nongme kevanpiji ahut Karbi Anglong Autonomous Council along kechari kethe keding mate Team Karbi Anglong atum aphansi tovar cholanglo pusi alangli Elwin Dera pherangke athengno nangpachinidun. Anglong amlanglo. Lapen nangli halapu kedam aphan nangning dolang ma, mate? Dolang, dolang, dolang. Lake iri lapu la lake ne life miti lake ekdom akaheno akam miti lake, akeme align miti lake. Pilo lake kusti pulote akeme akam lo lake, akeme lo. Besta ne matha ke pulo non ne udah ke Nepal amen dokong miti, non ke ne matha ke dak Karbi Anglong pen, West Karbi Anglong pen. Dak pensi keladunpo, para laso ne men abang le larpo, Elwin Dera pusi bikokpo. Lapan penal. Neke, chikore mane, neke, chikore nang pula pula ne guruji para lapu ta ne ta, kroi denangpo ne ta. Neke, pula ta pula pula nang kroipo la, ne pula so, ne pula amen abang change pakpo. Ne phone kori arjula, si nangthan. Lapu non abang Karbi Anglong si chedopo. Karbi Anglong pensi khelapo. La India pensi khelapo non pai. Apa la West Karbi Anglong amen si pachethangpo. Ya. Lasi Elwin Dera asarpi, asarbura lapen apunu atum sitame Karbi Anglong alongri pen kepathudun longji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum aphan chiningripon. Lason thakthaksi KSA Jengkha Head Branch amaiphu Bilton Ronghang sitame Elwin Dera aphan methang alongri amen pen kepathupon longji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council kechari kethe keding atum aphan Elwin Dera aphan avarsai pivek nangji pusi chiningripon. KSA ahin pen tame isi ning arongpiklo. Athe non itum akhei angbong, itum alongri anglong sitame lason anung nam chethang kevan ke ning arongpik. Lasi Isi abangke ning oipik ba ning oi meme. Athe ko-an sitame alanglitum chepaduk pen sitame council asor abangke alanglitum aphan mane kerap dunde mate kelangde abangke isi ning duk meme. Lasi neli ahin nelitum ba nelitum KSA ahin choningri kangtung abang lapulo. Non kevangjilang arni along an abangke dak council mate Karbi Anglong, Team Karbi Anglong suman me ba itum akehai Tuliram Ronghang sitame isi choningri kangtung abang lalo. Alangliphan ason son ke rap nangji lapen alangliphan sitame ason son ke tovar thanpon nangji. Lasi non aphrang along an sitame isi ning thelo. Non alangliphan dak methang longri mate dak Karbi Anglong sitame alangliphan sitame avarsai piponpo lapen alang sitame dak Karbi Anglong pen pen papathurunji aphan sitame council chari atum sitame atovar peponpo lapen atum alangphan sitame rappo pusi ning thelo. Bangso karchodam along KSA Hamren Regional Committee akongchunbang Bukul Tokbi, Jengkha Bazar Committee akongchunbang Gautam Kramsa atum Elwin Dera aphan karchodam along chetongdun. Jengkha pen Chesong Timung, Karbi Daily News. Pini Phaikuni niphai isi arni West Karbi Anglong keparlo Jengkha ahithi along keter chelangno si theklongsi KSA Jengkha Head Branch amaiphu Bilton Ronghang lapen kongchunbang Rukasen Tisso jalinsi cleanliness awareness cum dustbin distribution asai dengpon. Lasonsi Jengkha ahithi along kevang atum sitame amethang adim lapen amethang alongri pu chematha pen him ahom lapen kaprek kaprek ason pusitame dustbin alongsi var nangji pusi KSA Jengkha Head Branch amaiphu Bilton Ronghang pen choningripon. Itum ladak Jengkha KSA mate Karbi Anglong asong pen tame pini dak Jengkha ahithi along itum kapangthirpon asai kedengpon. Lasi laso asai along itum non nangcherapdun lake dak Jengkha Bazar Committee ahin nangcherapdunlo. Lapen ke dak Jengkha Police Patrol Post atum sitame nangcherap chetudunlo. Lasi nelitum laso pini Jengkha along nelitum kapangthir asai kedengpon itum kadokave dustbin sitame nelitum adokan tin along sitame piponlo. Lapen ke la ring sitame itum pipon. Lasi non ephrang along an sitame itum dak Jengkha havar along tin adokan tin si itum than pare kanglo. Ne non ephrang vangji along an ke kadokave ta ingthir-et nangji lapen adokan tin sitame dustbin chebirep pen pangthir ajima choningri-lo. Lapen ke ladak Jengkha havar along kevang, hithi kevang atum along an sitame isi choningri atum abang vanglo. Nelitum ladak bazar along vang putame ba hithi along vang putame nangtum hormu keter ke-er an sitame elong adim la dustbin itum pilo, laso a dustbin keter ke kevar adim sitame hadak kevarpet adim si choningri-lo. Jengkha ahithi along aketer kevar adim mate dustbin sitame pini KSA pen biponlo. Bangso cleanliness awareness asai kedeng along Jengkha Bazar Committee lapen Jengkha Police Patrol atum pen cherap chetodun pen bangso asai pachunponlo pusi pherangke along nangpachinidun. Jengkha pen Chesong Timung, Karbi Daily News. Pini arni kangsam abirta abangke lapu-ansi kangtonpon iklo. Lang-ikbom tame Karbi Daily News. Dome thakme, kurvangthu.